E voilà! Allora cosa facciamo? Non lo so, tu cosa vuoi fare? Senti, Flexi, io dico che cosa facciamo, tu dici tu cosa vuoi fare, allora io dico che cosa facciamo, tu dici tu cosa vuoi fare, che cosa facciamo, cosa vuoi fare, facciamo qualcosa! Ok, tu cosa vuoi fare? Per la miseria ci risiamo, sempre la...